Tere tulemast, kui soovite selliseid lihtsaid dialoge rohkem, palun pange meeldima video ja tellige kanal. Aitäh! Tere va bandage, kas saate mind aidata, otsin Harry Potteri raamatuid, matahan kogu saagat, koiki koitid. Tere, muidugi saan teid aidata. Meil on Harry Potteri mitu väljaannet. Tule minuga, näitan teille osakonda. Suurepärane aite. Mä elistan lihtsaid pehmekaanillisi raamatuid. Matahan midagi kerget kasavotta. Ei ole probleemi. Siinä on fantasiasektor. Harry Potter on selle riulipiil. Ja mä näen neid nyt. On paljon versione. Millinen on täiskomplekt? Siis siinä on kogu saga. Koiksaitse raamatut. Sama surusega, sama kujundusega. Si on meie populaarseim komplekt. Siinä hea velja. Kas mä voin vuotta raamatu ja vaadata sisse. Mä tahan teksti kontrollida. Ja, muidugi. Sä voit raamatut avada ja lehekylge lugeda. Ytle mulle, kas trykisurus on sulle sobiv. Tryk on täyuslik. Ei liiga suur ega liiga väike. Mulle meeldib ka paperikvaliteet. Hea. Meil on ka eri väljanne illustrationidega. Kui soovid midagi visuaalsemat. Hea. Meil on ka illustrationidega eri väljaanne. Kui soovite midagi visuaalsemat. Huvitav. Aga mä arvan, et eelistan klassikalist versioni. Si on kergem ja lihtsam lugeda. Mä saan aru. Klassikaalinen komplekt on samuti odavam. Si on hiivaali kogu lugemiseksi. Ja, mä tahan koike uesti lugeda. Mä lugesin raamatuid juba mitu aastat tagasi. Nyt tahan kodus kogu kogumikku. Si on kina. Paljud inimesed loevad neid uesti tais kasvanuna. Kas suvite kogu komplekti karbis voi ilma karbita? Kas neb hea velja. Si hoiab raamatut kuus. Mä votan karbis oleva komplekti. Tajuslik. Mä panen kastiletipile. Kas suvite kinkekotti voi lihtsalt tavallist kotti. Lihtsalt tavalin kot palun. Mä hoian karbi en dali. Pol vaja kingetast. Olgu. Siinä on teie kogu hind. Saate maksta kardiga voi sularahas. Mä maksan kardiga. Aita abi ist sa olid vega sobralik. Hedpeva.